Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham, Om Saraswati Gumrakia Namah Swaha. Inggih, sané mangkin aturang titiang antuk wirama sané kaambil ring Plambak Arjuna Wiwaha. Ring pangwacén inggih durusang. Inggih, pikayunan Ida Sang Maraga Wicaksana sané sampun punika mikolihang kaparamartan. Raris sampun punika mawasta langkung saking sunyata. Wantah wiakti boya sangkaning wisaya tetujon Ida punika. Ati sané sampun kedah jeroning désa pakraman. Asidan yasa miwah kapurusané wantah punika sané banget saratang antuk Ida. Samaliha karahajengan jagaté sané bobot taler unsayang antuk Ida. Ditemani aroma dan rasa. Dagdag kahyan Ida wiakti yadiastun punika mabelat antuk kelir. Yakti punika saking Ida Sang Hyang Siwa. Padukanir. Sembah suwun titiang, buka padan Ida. Mangkana luiranir. Sang sapunika pidabdabidane punika. Manggalaning miket. Waluya wara nugraha rikala titiang nika. Awijayan Sang Parta ring kahyangan. Pamolihang Ida Sang Arjuna ring Suraloka. Sampandania Batara Sakra. Maka jalaran Ida Sang Hyang Indra. Atekan duraniti lawan bayu. Atiban tuna miwah wiwika, maka miwah punika malih panyangkala. Wénten daitya madeg. Raris wénten punika daitya sané madeg agung. Niwata kawaca. Yating jagat jaya. Wénten sang niwata kawaca kasumbung punika ngaonang jagaté sami. Tambuk Surapati. Sampun andel pakayunan Ida, Ida Sang Hyang Indra. Lawan déwata kabéh. Maka miwah watek déwané sami. Dengan Miarsayang gatran Ida Sang Arjuna. Mama. Katutapa. Ngamolihang kaluihan daging tapané. Ya, ya. Tundas ning Daityapati juga. Waluya sakadi pungalannya I Raksasa Agung sampun kagamel. Kawat Ida pira. Kapikayun antuk Ida. Tun tunggal Sandi Wantah asiki sumelang Idané. Taleteh ikang arsa daweka. Kantun santulan kaledangan kayun Idané. Kawairagyan Sang Warti. Indik gegelaran kapanditan Ida Sang Arjuna. Kawasanikang Dhyana Wimala. Sampun mikolihang samadiné suci. Dadi singgit ring moksa pala. Wastu teleb ring pala kamoksan. Maluping wibawa. Awasana lali ring kasukan sekala. Luput wikan Nénten madaging tetujon Ida, Ida Sang Hyang Indra. Yat karanikang mayun umara. Punika wiakti awinannya Ida mapikayun ngrauhin. Lumampah luit wredarti. Raris mamargi kadi pandita lingsir. Lilu tumaku sampun amuda. Pamarginé ruyud sakadi pandita sané sampun puput. Yati tan sang aning asrama. Inggih, tan kocapan Ida sang wénten ring petapan. Sedeng angewa diana lawan samadi. Mumpung Ida ngiotang diana miwah punika samadi. Mangda tambuk Batarendra. Yakti andel pikayunan Ida Sang Hyang Indra. Musuh iretikin muat sampurna wirya. Satrun Ida punika né mangkin wirosa dahat prawira. Jangkep mantri saha bala balawa. Ragap sakancan para bahudanda tanda mantri, rauhé panjak luihing sakti pisan. Walapan kapupil. Wantah punika sané saselekin antuk Ida sami punika sutitih pisan. Mangkin luput niti kahyangan. Sayan-sayan pupu ngudag adu ring suargan. Angosak asik, sek, sesek, rak sakani. Pangapihnyane epok saha jejeh wiakti puniki pacang mangosak asik ring swarga. Aku swarga nada nia. Adah wewidangan swargane sane sampun lurung antuk ipun. Dani ninak inakan dening upaya sandi. Raris digelis kapula-pulin antuk naya pasawitran. Samamang dana hétu nian awula. Antuk naya paiketan saha pasikian miwah punika naya pawéwé. Ategeg tan saking Indra Loka. Sané mangawinang ipun nuli kasih, raris nuli jangkel, nénten rauh malih puniki ka jagat Ténran. Weruh yén upaya Sang Hyang Surapati. Uninginipun raris indik pangindra jalan iti Sang Hyang Widi. Kapanang Déwa Daitya. Sang Déwa ring raksasané, pacang punika prasida atuh. Éto nian yatna ring niti. Punika awinané lapan pisan ring wiwiti. Bebalasan ikang cara suksming triloka. Raris malih pasliap telik tanemé nyinyit ring jagat tigané. Ampun yan lumebas kang sareng nipya. Inggih, sasampuné katiwakang panahé punika ngraris ngeninin lambung. Nendang nyang bareng amenah bareng lumampu. Kelis Ida Betara sareng nibakang panah tur sinarengan manini. Nah. Tunggal rakwa kanin kang maha waraha. Wantah asiki reki tatonipun I Bawi Ageng. Tunggal katemu ini di tunggal. Wantah panahé punika menados asiki saha punika mangkepang duaning pastu punika mangda dados asiki. Kang Parta malap ikang panah mati. Raris Ida Sang Arjuna ngambil panahé punika sané mademang I Bawi Ageng. Tan sanding Nénten sumangsaya malih cecingak Idané, lajeng raris punika katakénin. Sang Hyang Sangkara mawus peran Idari. Raris Ida Sang Hyang Siwa mangandika, "Hé, kénkén iba musuh?" Dunya gana-gana alap ruh. Mawanan tusing iba ngelah itungan, tan pakakiri, ja nyemak. Inggih, Ida Sang Hyang Maha Suci. Pangabaktin titiang nista suryaning santukan wantah Paduka Betara kanti jagat Igané. Wah, iya dia. Sembaking ulun Sakala niskala pangabaktin titiang Ratu ring Paduka Betara. Tan kana wani. Nénten malih wénten punika sané siosan. Sang luir agni saking tahen. Paduka Betara punika kadi geni iji saking tahen. Kadi minyak saking dadi kita. Taler punika kadi minyak Ida Betara mijil uyut saking santen. Sang sakta metu. Wantah Paduka Betara wiakti sané manyelantar raris medal. Iya. Matur tutur pinih ayu. Yéning wénten anak ngincepang tutur, wantah punika kabecikang pisan, Ratu. Nyusup ring sahaning sarwa bawa, maraga sarin tatuan sané punika wiakti mautama pisan. Sané sengka wiakti pikolihang wantah punika Paduka Betari. Wiakti punika saking panitah Paduka Betara puniki. Sané wénten samalika punika sané nénten wénten, sané ageng miwah sané alit miwah kawon beciké punika wiakti. Jagat idup wiadin matin sané numadi. Wantah Ida Paduka Betara ugi makalantaran ipun puniki. Ida Paduka Betara maraga sangkan paran jagaté sami. Wantah sekala niskala wiakti pragayan Ida Paduka Betara. Inggih, sakadi lawat Pamulané sané wénten ring juni mendagi punika, Rui. Ndang asih. Suci nirmala mesi ulan. Sakéwanten wantah sané tan peledah wantah sané punika mendaging lawan bulan. Jiwa mangkana rakuking kadadi. Wantah sakadi punika Paduka Betara ring saluiring panumadyané ring jagaté puniki. Ring ambeki yoga kita. Dakala. Raris ring sang sané ngincepang yogi, Paduka Betara pikanten punika wiakti sané manyekali. Tuti nirtan tulu. Yén kuran paramarta Siwa. Inggih, pangastawan Ida Sang Arjuna durung wasta puput kacawi olih Ida Betara Siwa. Anakku katon. Abimatan temu kabeh. Janing pianak bapa I Déwa, suba sinah sarat I Déwané, pangguhan I Déwa makasami. Ana panganugrahangku. Jatuh mawasta satu sakti marupa sanjata yakti. Pasupati sastra kasetu Wantah panah pasupati kalumrah wastané né tingalin tuh Déwa. Sira Sang Hyang Iswara. Wantah asapunika wacanan Ida Sang Hyang Siwa raris medal geni saking tangan Idané. Wawang asari. Gelis ngraris geni punika mapadéwékan raksasa sarwi natan panah. Raris katrima antuk Ida Sang Hyang Arjuna panahé punika. Raris icang raksasané punika wiakti. Wantah raksasa punika sané marupa geni duaning pamuput dados asiki ring panahé punika.